Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 5, a neu 12 pan 16. Khatvei khuapi khatah Jesu a om laitakin a pumtangin phaknatna a vei mi khat a om hi. Tua pa in Jesu a muh ciangin leilakah bok a, "Topa aw, ut peuh lecin nong siangsak thei hi," ci-in a thum hi. Tua ciangin Jesu in a khut zanin amah lawnga, "Ka ut mah hi, na siang ta in," a cih leh thakhat thu-in a dam pah hi. Tua ciangin Jesu in hih thu kuama kiangah a gen loh nadingin amah thu a pia hi. Jesu in, "Pai inla siampipa kiangah va kilak in. Amaute in na sianlam a theih nadingun Moses thupiaksa bangin biakapna vante va pia in," a ci hi. Ahi zongin tu-in ama thu kizel semsem a, ama thugen a ngai ding le a natnate uh a damsak nading deihin mihonpite a va pai uh hi. Ahi zongin amah gamdaihna ah paikhia-in thu a ngen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.